Perguntas ne'ebé mak relevante ba setór petróleu i minerais, ha'u identifika 10 kedas, mas tenta agrupa tiha ba, i sumariza tiha ba, bele dehan preokupasaun tolu prinsipais, ida mak ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi ona ne'e, katak estudu sira iha Beasu nian, gastu sira ne'ebé maka la'o iha ne'ebá, i parese karik estensaun husi pergunta sira-ne'e tanbasá maka halo mudansas ba Natarbora, i kazu sira ke aban-bainrua sei mosu husi Natarbora nian. Segundu maka kona-ba Greater Sunrise ne'e rasik, tebes, tebes ka lae, ou ita bele dehan mai duni ka lae Timor-Leste, negosiasoens to'o ne'ebé ona, i iha kontestu agora daudaun Bayu-Undan para ona em termos de produsaun, iha preokupasoens barbarak ba presipísiu fiskál ka ita-nia rendimentus nian, mai Estadu nian, nia sei ajuda tebetebes ka lae, se Greater Sunrise mai Timor-Leste, ha'u bele dehan hanesan ne'e. Depois de nesesidade de gastus ke balu sei identifika de cerca de 18 to'o 20 bilhões ba projetu ne'e rasik. Ha'u hanoin ne'e pergunta, sumariza karik perguntas ne'ebé mak relevante ba Greater Sunrise, ho preokupasaun dada kadoras mai Timor-Leste. Ida seluk maka kona-ba Bayu-Undan. Depois de nia para tiha, ba oin ne'e atu oinsá. Iha alternativus tolu ne'ebé mak iha meza, desmantelamentu kompleta ka parsiál, ida seluk, muda tiha buat ne'e ba CCS, rezervuár ne'e ba CCS, carbon capture and storage, ho ida seluk tan, posibilidade de kontinua prodús ho nia sai tiha hanesan sentru ida ba atu akolla produsoens iha gás ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebá hodi dada mai ne'e. Ha'u hanoin pergunta sira ke pertinente, relevante iha kontestu ohin loron ne'ebé iha razoens de ita preokupa uitoan kona-ba sustentabilidade rendimentus ba Estadu nian. Tanba tinan barak, tinan barak tebetebes ita depende hela ba rendimentu sira husi Bayu-Undan, entaun uma vez que Bayu-Undan para, ita bele dehan tama uitoan iha estadu de preokupasaun uitoan ka pániku uitoan. Entaun tenta elabora uitoan husi perspetiva servisu sira ne'ebé maka ministériu ho nia entidade sira halo, para atu bele haree kona-ba pergunta, responde ba pergunta sira-ne'e. Kona-ba Beasu. Ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru esplika tiha ona kona-ba kestaun, hanoin, balu hanoin uluk hatete dehan se osan gasta iha ne'ebá ne'e mout saugati de'it. Ne'e ohin rona ona katak ne'e la loos. Utilidade de estudu sira-ne'e ne'e iha nafatin, i ha'u esplika ne'e dala barak ona, iha ne'e, iha semináriu sira ho sosiedade sivíl rasik mós ha'u halo. I foin daudauk iha komisaun, iha audiénsias mós ha'u esplika ne'e, iha duni sala plenária ida-ne'e. Razoens prinsipais mak ne'e, iha barak, mas prinsipais tolu mak ne'e. Ida razaun téknika, ida seluk komersiál, ita bele dehan komersiál finansiál nian, ida seluk maka kestaun de jestaun ambientál nian, footprints ba ambiente nian. Tékniku nian mak ne'e. Agora, ho mudansa ida ba Natarbora, ne'e la'ós de'it ita ko'alia kona-ba mudansa Beasu mai Natarbora. Ita ko'alia mós mudansa Beasu mai Natarbora, ho Betano mai mós Natarbora. Katak uluk iha projetu rua separadu, ida iha Beasu, ida iha Natarbora, ida Beasu nian espesifikamente dezignadu ba dada kadoras mai ne'ebá, planta LNG nian, iha Betano uluk iha indústrias petrokímikas ou refinaria. Depois de análize, ho haree mós sirkunstánsias oioin, inkluzivamente sirkunstánsia ita-nia finansiamentu ka Estadu nian ba oin. Ami hanoin katak di'ak tebes karik ita kombina projetu rua ne'e iha fatin ida iha Natarbora. I iha ne'ebá, iha nia benefísius téknikus lubuk ida, ke ami bolu dehan sinerjias téknikus. Katak ho kombinasaun projetus rua ne'e iha fatin ida, iha fasilidades balu ke bele partilla, bele share husi projetu ida seluk-seluk ba projetu ida seluk-seluk, i ne'e sei iha implikasoens ba redusaun de kustus investimentus, hodi nune'e bele mós ba justifikasaun komersiál ida ohin ha'u sei temi. Ida seluk maka utilities ka fasilidades sira komún nian ne'e bele fahe, i produtus balu husi, por ezemplu, refinarias nian, gás nian, bele uza hamutuk kombina ba halo indústrias petrokímikas ne'e rasik. Entaun, ne'e iha razoens téknikas ne'ebé justifikavel ba ita halo desizaun kombina projetus boot rua ne'e iha fatin ida i ita hili Natarbora. Segundu, razoens komersiais, ita bele dehan finansiál, ke implika iha poupansa lubuk ida kuandu ita halo mudansa sira-ne'e. Husi, por ezemplu, Beasu mai iha Natarbora, ita sei halo poupansa lubuk ida tanba, i ami halo kálkulus, cerca de 1 até 1.2 to'o 3 bilhões ida. Se ita kombina ho Beasu, deskulpa, Betano nian, bele cerca de 1.5 bilhões ida. I iha momentu agora ne'ebé ita hotu preokupa hela kona-ba fundu petróleu nian, ha'u hanoin loos kedas ho polítika hanoin governu nian, katak ita lalika estende lai autoestrada ne'e ba to'o husi Natarbora ba tan to'o fali iha Beasu, kuandu ita halo iha ne'ebá. I ne'e implika ita bele redús acerca de 800, 700 to'o 800 milhões ida. Kustu kompensasoens sira ne'ebé mak presiza halo iha ne'ebá, cerca de 500 milhões ida. I ita la presiza halo ona kadoras hodi liga refinarias nian ne'e, acerca de kadoras em termos de rai-maran nian, labele konfunde ho tasi laran nian. 100 e tal milhões. Entaun, kombina ida-ne'e, ita bele dehan ita iha poupansa ida cerca, se ho mudansa sira ita halo ne'e, para além de tékniku, komersiál nian, ita iha poupansa cerca de 1.5 bilhões. Ida seluk maka jestaun ambientál. Kuandu ita halo iha fatin rua diferente, ninia ema bolu dehan environmental footprints ne'e barak tebetebes, iha fatin hotu-hotu bele akontese jestaun ida, impaktus ambientál balu ke ita tenke ser jere iha fatin rua diferente. Agora ita tau iha ne'ebá, ita bele minimiza ninia impaktu ne'e i konsentra ita-nia esforsus ba mitiga no mós jere impaktu ambientál ne'e ho di'ak liután i efisiente liután. Entaun, ne'e razoens sira ke justifika ka rasionaliza ita halo desizaun sira polítika ida ba kombina iha fatin ida. I ida boot mós ke importante tebes, ne'e, na'in deputadu, deputada sira bele bá karik iha Natarbora, ou sira ne'ebé iha Natarbora hatene, maka fatin ida ke luan tebetebes. La hanesan iha Beasu, iha ne'ebá, husi tasi ibun ne'e mai to'o fatin ne'ebé ou aldeias ne'ebé maka ita-nia populasaun sira iha ne'e, ne'e acerca 7 e tal, 5 to'o 7 e tal kilómetros ida hanesan ne'e. Husi ne'e ba kedas tasi ibun ne'e, ne'e ema la hela, ema la hela, balu halo de'it to'os, natar, prontu, iha, mas la'ós ekstensivu tebetebes hanesan iha Beasu iha ne'ebá. Entaun, em termos ninia lokasaun rasik, i no mós fatin ne'ebé maka iha, i posivelmente bele fasilita tebetebes para kombinasaun ida-ne'e i boot, ne'e Natarbora sempre di'ak liu duké Beasu ho Betano. Ne'ebé, ha'u sente la iha kestaun, la iha dúvidas ida kona-ba mudansa sira-ne'e. I iha indústrias petróleu nian ne'e, mudansa sira hanesan ne'e ne'e normál tebetebes. Tanba nia atu progresa, atu implementa projetu ida, nia presiza liuhusi fazes lubuk ida. Ida mak primeiru kedas konseptuál, konseitus, depois nia tenke ser ba iha estudu viabilidade ka feasibility, feasibility tenke ser ba bolu dehan pre-FEED, pre front end engineering design, depois mak ba FEED, front end engineering design, antes ba ema bolu EPC ka projetu ezekusaun. Entaun, iha faze sira ne'e ne'e, iha posibilidade tebetebes katak depois de análize sirkunstánsias bele téknikas, komersiál, bele mós polítika ho seluk-seluk, faze ida ba faze ida seluk, bele iha mudansas em termos de lokasaun, ka teknolojia, ka buat seluk-seluk bele iha. Ne'ebé, prontu, perguntas be ami tenke ser responde, iha, maibé ami responde iha fatin barbarak ona, só ke buat ne'e repete fila-fila, fila-fila hela de'it. Ne'e ami komprende nesesidade de ami klarifika ida-ne'e. Agora, deskulpa. Perguntas ida segundu, kona-ba Greater Sunrise mai duni ka lae, i mai negosiasaun to'o iha ne'ebé, será que mai bainhira, i se ha'u bele estende hanoin sira-ne'e karik, dehan tanba gastus aban-bainrua ba Greater Sunrise iha ka lae investidór sira atu investe iha ne'ebá, vale a pena ka lae ita halo esforsu para ita bele dada kadoras ne'e mai, kuandu investimentu ida ke boot, 18 bilhões, ou às vezes balu dehan to'o 20 bilhões, konforme informasaun husi Woodside nian. Hanesan ohin ha'u dehan katak, hanesan parte ida husi governu ida-ne'e, la iha dúvidas nenhum, hanesan ministru ne'ebé tutela ba asuntu ida-ne'e, to'o ohin loron la iha razaun ida ke fó ami atu la fiar fila fali katak ita bele dada kadoras ne'e mai Timor-Leste. Ne'e ha'u tenke ser afirma iha ne'e, to'o ohin loron la iha razaun ida ke fó ita la hanoin. Agora, kestaun mak ne'e tempu bainhira. Ne'e ha'u hanoin razoavel, ita presiza hanoin hamutuk, ha'u sei esplika saida-saida maka iha ne'ebá. Mas atu bá to'o iha bainhira ne'e, ha'u hanoin di'ak liu ha'u liga lai ba ohin preokupasaun sira balu-balu ne'ebé temi antes katak se ita atu gasta 18 to'o 20 bilhões. Ita la'ós de'it ita hanesan Timor-Leste ka Timor Gap ne'e, ita ko'alia dehan projetu Greater Sunrise nian ne'e atu bá dezenvolve to'o nia prodús no lori rendimentu ne'e presiza, neste momento, tuir estudus foin daudauk trilateralmente independente halo husi Wood Group nian ne'e acerca de 18 bilhões. Mas ne'e mós konservativu tebetebes. Iha posibilidade tun, mas ne'e prontu, ha'u ba diskusaun ohin ha'u la presiza ko'alia to'o iha ne'ebá. 18 bilhões, 18 bilhões. Entaun, ne'e saida mak gastu, ne'e sei implika se ita partisipa iha ne'ebá to'o 56% ne'e, hanesan Timor Gap nian, i depois a parte downstream nian ita depende husi definisaun ita bele to'o porsentajen hira, sei implika ita, em termos de persentajen matemátika nian, ne'e ita sei boot duni, maibé iha prosesu de aban-bainrua finansiamentu la nesesariamente buat hotu-hotu mai husi Fundu Petróleu. Ne'ebé preokupasoens ne'e, ha'u hanoin halai liu ba se 18 bilhões, de 20 bilhões, ita-nia Fundu Petróleu iha hela de 18 bilhões, oinsá. Ne'e ka lae? Ne'ebé resposta mak ne'e, ne'e la'ós hotu-hotu sei mai husi Fundu Petróleu. Iha komponentes balu ke ita presiza duni tau investimentu, inklui hanesan agora daudauk halo hela daudauk estudu sira ne'ebé nesesáriu ne'e, ne'e ita hasai husi orsamentu Estadu nian, tinan-tinan ita tau ba para ita konfirma hotu tiha partes hotu-hotu dezeñu sira ne'ebé mak iha, mas iha prosesu aban-bainrua iha implementasaun, la nesesariamente buat hotu-hotu mai husi Fundu Petróleu. Ne'ebé ne'e ita lalika preokupa, maibé la'ós preokupa maka'as demais liu ne'ebá. Mas se ita haree husi parte seluk, se ne'e gastus, iha parte seluk, será que nia sei hatama osan? Ne'e ha'u tenke ser ko'alia ne'e, tanba se lae ita hanoin de'it dehan katak Greater Sunrise ne'e, ne'e ko'alia ba gastus de'it, 18, 20 bilhões. Ita aproveita, iha ne'e mós televizaun barak be barak sintoniza hela ne'e, ha'u hanoin ita labele ko'alia de'it husi aspetu ida be gastus nian ne'e. Poténsias de rendimentus ka atu benefísiu mai ne'e, ne'e mós ita tenke ko'alia. I ne'e ha'u ko'alia beibeik ona iha seminárius, iha duni Parlamentu ida-ne'e, iha audiénsia, ami halo, ami lori loron tomak. Husi 9 to'o 5 ka 6 oras ida ne'e, ami lori tan PowerPoint presentations, mas ohin ita labele ko'alia, ita labele halo hanesan ne'e, tanba ita iha tempu limitadu. Mas ha'u bele dehan, iha sosiedade mak ami aprezenta, hatudu hela katak, i ne'e verifikadu, i ne'e aponta husi estudus trilaterál independente ne'ebé maka hala'o Wood Group nian ne'e, fó hela, iha posibilidade lori ba, ne'e Timor Gap plus governu nian, iha to'o 2054, quer dizer, esse 32, ita prodús produsaun primeiru 32, 2023, 32, ba to'o 54 ne'e, cerca de 53 ponto e tal bilhões, 54 bilhões. Depois de rekupera 18 bilhões de investimentu nian. Ida-ne'e ita ko'alia kona de'it lukru ka profit nian. Ne'e se ita haree hakarak ko'alia kona-ba númeru de'it. Maibé, la'ós númeru de'it, iha ne'ebá mós, iha nia benefísius sosioekonómikus lubuk ida. Ha'u ko'alia ne'e, ha'u hatudu de'it ne'e, i ne'e iha bazeia ba dokumentus. Dokumentus ne'e boot tebes, mais de 700 e tal páginas. Depois ami tenke tenta sumariza, i horibainhira ha'u aprezenta uitoan nia formatu sumarizadu ida ne'e, maibé ha'u atu dehan de'it para que labele dúvidas, iha ne'ebá, iha mais de, ne'e sei kria kampu de traballu mais de 17 mil e tal. Ne'e la'ós ita-nia estudus mesak de'it. Ita-nia estudus mesak mós ita komprova hanesan ne'e, mas agora ne'e estudu independente do Wood Group nian, 17.700 e tal, ne'e se kazu ba TLNG nian ne'e. Depois, ne'e sei hasa'e GDP, Gross Domestic Product ne'e, 50.3 bilhões. Entaun, ne'e atu dehan de'it, iha buat barbarak tan ne'e, nia implikasaun sosioekonómika ne'e sei boot tebes. Entaun, ne'e para atu dehan saida, katak ho 18 ne'ebé mak halo ita às vezes naklera uitoan ita hanoin ne'e, iha nia kotuk ne'e para atu lori rendimentu ida ke boot ke atu rezolve hela saida mak ita hotu-hotu preokupa hela agora daudaun katak dehan presipísiu fiskál atu komesa kicks in ka, atu komesa ne'e ona iha 2037, até 35, 37. I tuir previzaun, kalendarizasaun ne'ebé mak governu Timor-Leste liuhusi ministériu ho nia ekipa negosiasaun ne'ebé agora la'o hela, dudu ne'e maka 2032. Mas ne'e ita-nia kalendarizasaun. Tanba prosesu negosiasaun, orsida depende mós ba rezultadu de negosiasaun nian. I ba ida-ne'e, ha'u esplika para hotu-hotu bele entende ida-ne'e. Agora, kestaun de tempu, bainhira. Ne'e maka, ohin ha'u temi, di'ak liu dada uitoan ba kotuk, katak atu prosesu asegura dezenvolvimentu Greater Sunrise, no dada kadoras mai Timor-Leste, hodi harii LNG plant ne'e, ita la'o hela ho, ita bele dehan vertente rua. Ida, prosesu negosiasaun téknikus ke la'o hela, agora daudaun lideradu hela husi parte governu nian, lideradu hela husi señór Gualdinho ho nia ekipa, ho peritus lubuk ida, uluk faz parte iha negosiasaun fronteira marítima nian, ho espesialistas área tékniku, komersiál, barbarak legál nian, apoiu hela iha ne'ebá. Sira mak lidera ho orientasaun ministériu nian, maibé mós diresaun husi governu tomak, liuhusi Konsellu Ministru ho Primeiru-Ministru nian. Ne'e la'o hela, entaun vertente ida negosiasaun tékniku, komersiál, para atu bele bá to'o iha dokumentus prinsipais legais komersiais tolu. Ida maka PMC, Petroleum Mining Code, depois ida seluk PSCs, Product Sharing Contract, ho fiscal regime. Dokumentus tolu prinsipais ne'ebé presiza hotu. Ida seluk, ne'e vertente ida seluk mak ita-nia preparativus rasik. Ne'e ita ko'alia kona-ba kondisoens sira ne'ebé mak nesesárius ita estabelese, ita harii, ita halo, ho ne'e rasik, para ke bele, primeiru, ajuda, insentiva, no mós ida seluk bele mós kontribui hodi maksimiza ita-nia partisipasaun kuandu no fim do dia ita asegura kadoras ne'e mai Timor-Leste. Ida maka preparativu sira ba infraestrutura sira nesesárius, ke ami bolu dehan enablers infrastructures. Infraestrutura sira ne'ebé maka estratéjiku boot, maibé nesesárius duni hodi ikus mai bele fasilita movimentus de ekipamentus, materiais, no mós emas, ho ne'e sira. Ne'e mak iha, imi hatene iha Suai, ita halo Suai Supply Base, ke para além de Suai Supply Base ne'e, ke esensialmente kona-ba portus, ho fasilidade sira iha laran ba, nia mós liga ho aeroportu ke ita reabilita tiha ona, ho fasilidades seluk-seluk ne'ebé mak ita presiza tau iha ne'ebá. Ida seluk maka estudu sira, ohin balu, ou horisehik balu temi kona-ba 16, ne'e foin ha'u de'it, ha'u husu ou rai kan, labele pániku ida-ne'e, ne'e 16, mas sei iha mai tan, mai tan, lubuk ida, por acaso, sei liu 70 milhões ida hanesan ne'e, neste momento, prevee hela. Ita presiza halo duni ida-ne'e, halo duni ida-ne'e ba tinan rua oin mai. Ida seluk maka preparasaun rekursus umanus. Ne'e iha ministériu, ami iha programa ida naran empoderamentu, ke iha ninia subprograma, ou ninia atividades prinsipais rua, ida maka bolu dehan ONM capacity building, ne'e prepara ema ho ligasaun ho Bontang, ho fasilidades balu-balu iha Sudeste Aziátiku nian, i agora ho ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e, ne'e sei ajuda tebetebes, ami iha kontaktu mós ho Petronas, ho Malaysia, para atu komesa daudaun ona treinu timoroan sira, sira ne'ebé graduadu iha tékniku nian, para bele prepara sira durante tempu ida-ne'e, i aban-bainrua iha konstrusaun ne'e, sira hotu tiha, sira fila mai, sira bele operate ho maintenance be projetu sira-ne'e. Ne'e ami target ba atu prepara to'o 500 no início de 5 to'o 7, 8 anos ne'e, sei ita prepara to'o 1000 ida hanesan ne'e. Kontaktus la'o hela, Brunei mós ami iha kontaktus, Vietnam, Malaysia, Tailándia, kontaktus hela para bele loke sira-nia espasu em termos de fasilidade sira refinarias petrokímikas ou planta LNG sira-ne'e, hodi ikus mai sei haruka ita-nia timoroan sira, joven sira, ba iha ne'ebá. I polítika ne'ebé ami adota maka maiór parte balu sei iha husi Natarbora oan sira, maibé mós mais de 40%, hanesan ne'e ita sei estende ba territóriu tomak hotu para atu bele faz parte ne'ebá. Ne'e para ita prepara daudaun ona, i ami iha programa ida, atividade ida naran Youth Upskilling, ne'e para prepara hela liuhusi inglés, prepara inglés, treinu inglés, entaun ita-nia joven sira hanesan iha Suai, depois husi ida iha área Betano nian, ba to'o Natarbora nian, para husi ida faze konstrusaun ke lori, sei dura 4 a 5 anos nian ne'e, sira mós bele envolve ativamente ba servisu sira ne'ebé mak sira bele halo iha faze konstrusaun nian. Ne'e bolu dehan upskilling de'it, tanba sira-nia skill balu ke ne'e ne'e ita sai uitoan para sira bele faz parte ne'ebá. Entaun ne'e esforsu sira halo internamente ita-nian, hanesan preparativu, para ita fó, la'ós de'it ba ita preparadu ba projetu ne'e aban-bainrua mai ne'e, mas ita haruka daudaun ona sinais, ou ne'e mensagens barak indiretas, i ne'e bele mós ajuda iha prosesu negosiasoens ne'e rasik. Ne'ebé negosiasoens ne'e la'ós buat ida diresaun direta hanesan ne'e, tenke fase hotu-hotu. I ami husi tempu a tempu sempre konsulta ba orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba ida-ne'e. Ne'ebé estratéjia ohin hela, buat balu, klaru, ami mós labele revela hotu kedas iha fórum ida-ne'e. Agora, entaun, parese tanba tempu ha'u halai lalais uitoan, ba Bayu-Undan nian, entaun ne'e ba Greater Sunrise ne'e. Entaun, preparativus halo, mas kestaun tempu, ohin ha'u temi, ita iha target de'it ida ba 2032, mas hanesan imi hatene katak ne'e prosesu negosiasaun, ita tenke ser iha esperansa katak ba ida-ne'e duni, mas bele mós iha mudansa depois de prosesu ne'e ba oin. Mas orientasaun neste momentu ba ekipa maka ita-nia target mak ida-ne'e, i agora daudaun foin dada ami iha engagement, kontaktu, diskusaun ho Woodside, sira, ami lori sira, sira mai iha ne'e, sira-nia ekipa boot, boot, boot. Primeira vez sira-nia Executive Vice President, quer dizer, hanesan hierarkikamente segunda pesoa iha Woodside ne'ebá, ho nia vise-prezidente na'in-rua, ho manager sira, ami lori sira to'o Suai, depois uza karreta ba to'o Betano, ba liu Natarbora. Entaun, ho resiprokál ida-ne'e, sira mós konvida ami ba to'o iha Austrália. Ami ba to'o sira-nia fatin LNG, planta LNG ida naran Karratha, ne'e 2 horas de voo husi Perth. Ba iha ne'ebá mós, para sira atu hatudu dehan sira kapasidade de operasoens nian, buat sira-ne'e hotu. Mas buat ida ke interesante maka, i ke fó ami mós hanesan sinais dehan di'ak, pozitivu, katak sira bele karik, hanoin hela mós posibilidade envolve Natarbora i bele ikus mai bele aseita duni Natarbora ne'e, maka sira esplika ba ami katak kuandu sira dezenvolve, sira hahú projetu iha Karratha ne'e, fatin ida ke mamuk, parese aboríjene sira de'it mai iha ne'ebá. Ohin loron, fatin ne'e sidade ida, sidade ida ho mais de 25 mil pessoas, sidade ida vibrante tebetebes, iha buat barak akontese. I ho tempu sira halo espansaun husi train ida ka fasilidade ida, ba agora fasilidade to'o hitu kedas ona. Entaun sira para além de atu bele dehan promove ka market sira-nia kapasidade operasionál, sira mós dehan sira mós iha esperiénsia atu jere projetu sira ke bele iha implikasaun ba sosioekonómiku be dezenvolve sidade foun ida kedas, iha fatin remota, iha Western Australia ne'ebá. Ne'ebé, sasán sira-ne'e seidauk iha desizoens definitivas, mas husi pontu, husi tempu a tempu, iha indikasoens sira, kontaktu sira, ami agora iha diskusaun hela para atu halo cooperation agreement ida ke bele permite sira mós mai tama iha ami-nia ekipa de jestaun ba estudu sira ohin ha'u temi ne'e, ke orsida sei kustu, ohin ha'u temi ne'e rasik. Ne'e atu dehan saida, ne'e bolu dehan trust building, ne'e atu dezenvolve konfiansas konjunta ida, i ne'e bele sinál ida, mas la'ós definitivu ona, di'ak para ita atu dehan komprende iha posibilidade sira-ne'e, mas la'ós dehan ita mak ne'e ona, dezarma, ita mak ne'e ona, lae, ita nafatin kuidadu, kuidadu. Mas servisu ne'e la'o hela. Horisehik ha'u hasoru embaixadora, depois de, ita ne'e, tuku hira? Oh, 2 horas, komu prontu, 3 horas, mak foin rezume fali ne'e, embaixadora Austrália mós bá iha ne'ebá, ami ko'alia uitoan, tanba semana kotuk iha ne'e mós iha negosiasaun ho Sunrise Joint Venture ne'e, komesa daudaun ona, atu bele define komponentes fiskais saida-saida mak ita preparadu para atu bele nakloke, para projetu ne'e bele bá oin nian. Entaun, ha'u mós hakerek ona ho diskusaun Ministra Finansas, ami haree hela asuntu sira-ne'e. I embaixadora mai ho kontente tebes, kala nia mós dehan foin daudauk ne'e enkontru depois de bele dehan paradu uitoan tiha, tanba ami-nia karta duru ida ba sira, sira responde uitoan fila fali mai, depois iha faze de aproveita sira-nia faze de eleisaun nian, sira dehan katak, oh, ami tanba eleisaun. Mas ami haree katak sira-nia lei dehan eleisaun ne'e, prontu. Semana tolu antes ka semana rua bele dehan faze ida bolu dehan caretaker mode be government. Ne'ebé sira labele kompromete iha negosiasoens ka diskusoens sira ne'e nian. Maibé sira dehan, oh, lae, ami fulan rua kedas antes ne'e mós labele negosia ona. Depois, ida aat liu maka depois de formasaun governu, ami hein, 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 hein. To'o foin daudauk iha outubru ne'e maka komesa fali. Ne'ebé ita bele dehan, iha ne'e uitoan, ne'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia tiha ona, ita hatene ho ita-nia relasaun Austrália tenke ser kuidadu, kuidadu no sentidu de ita tenke ser trata ho ne'e uitoan. Mas agora ita ho kontente fila fali ona, agora hatene ona katak ita presiza rekalibra ita-nia aprosimasaun sira-ne'e. I horisehik ho embaixadór rasik mai ho kontente, mai hato'o karta sira-nia ema boot ida atu mai iha ne'e. Depois ami-nia mós pasa hela ami-nia karta ida mós ba ami-nia counterpart ne'ebá i ko'alia di'ak hela. Portantu, prosesu la'o hela, só ke atu dehan katak loos ona bainhira loos ne'e ami ho hakarak an dehan katak ami target, maibé servisu maka la'o hela ba to'o iha ne'ebá. Agora ida seluk, Bayu-Undan. Bayu-Undan dehan hotu ona, loos, ne'e hotu ona, dia 4 de junho, sira hakerek karta ida formál mai rasik ministériu ho ANP, dehan dezde ne'ebá la prodús ona. Maibé husi karta ne'e rasik, i depois ho diskusoens antes ne'e mós la iha pontu ida hatete dehan rezerva ka rekursus iha ne'ebá ne'e hotu ona. Ne'ebé ita labele konfunde entre produsaun para ho rezerva hotu ka la iha. Entaun, ba oin atu hanoin sá. Dezde dia 4, prontu, rendimentus la mai ona, em termos de rendimentus petróleu nian la mai ona, ne'e faktu, prontu, maibé ita preokupa, loos, mas la presiza pániku, ne'e? Agora, ba oin, saida mak ita atu halo ho fasilidade ne'ebá? Ne'e iha opsaun tolu ke ohin balu, señór deputadus balu horisehik levanta. Balu hanoin dehan desmantelamentu, lae, ita la'ós atu desmantelamentu. Ita iha akordu desmantelamentu ka atu decommission kedas, maibé fazeada. Primeiru ne'e ita bá atu desmantela de'it fasilidade sira, é parsiál, ne'e? Fasilidade sira ne'ebé la presiza ba kontinuasaun de produsaun, i karik ita opta ba kontinuasaun de produsaun, ou ita muda buat ne'e ba CCS, ne'e? Entaun, identifikadu tiha hotu ona, ne'e estudu, ne'e servisu ida ke la'ós ohin, ne'e tinan lima liubá tiha ona halo, i 2023 ne'e iha diskusaun intensivu para identifika, ok, faze ida-ne'e, faze ida-ne'e, faze ida-ne'e mak la'o uluk. Entaun, buat ne'e la'o konkorrente hela, iha servisu balu ba atu desmantela, mas la'ós dehan ne'e limita ona posibilidade ita reutiliza fila fali fasilidade ke boot tebetebes, uluk harii ho karu tebetebes. Entaun, ami iha diskusaun ida, prontu, Santos agora la iha ona relasaun kontratuál ba Bayu-Undan nian ho Timor-Leste. Dezde dia 4, kuandu sira para, ne'e PSC, ema dehan product sharing contract, ne'e mós para. Entaun, estritamente legál, ne'e la iha ona relasoens kontratuál ho governu Timor-Leste. Maibé, ami nafatin engage, ko'alia nafatin ho sira, para haree se iha hakarak ka lae kontinua prodús, ba prodús, maibé la'ós gás ne'e ba ona Austrália, mai ona Timor. Prodús, mas mai Timor. Maibé sira insiste, ita bele dehan insiste uitoan, hakarak nafatin dehan muda de'it buat ne'e ba CCS, Carbon Capture and Storage. Ke ami depois de halo komparasaun, análize, ami dehan lae. Ami la rejeita CCS, maibé se bele ita bele kombina projetu ne'e rua, prodús nafatin, tanba ita labele husik hela, aserka de ami-nia kálkulu, aserka de 8 bilhões ida de rekursus ne'e iha hela iha rezerva, iha hela iha Bayu-Undan okos ne'e. Depois imi mai be hanesan store tan de'it imi-nia CCS ka CO2 ne'e iha ne'ebá, buat ne'e permanentemente metin iha ne'ebá, ne'e ami la aseita ida-ne'e. Hanesan rekursus-na'in, ami sei iha rekursus-na'in, iha rekursus-na'in agora 100%, uluk lae, ita tenke ser kombina, ita tenke ser ko'alia ho Austrália. Agora lae, ita deside mesak de'it 100%. Entaun ita dehan ne'e, ami la aseita ida-ne'e, se atu bá rua ne'e hotu, ami aseita, atu bá ida imi-nian de'it, ne'e ami sei la aseita. Entaun, agora ita hela faze ida-ne'e, mas fiar katak ami hamosu ona konseitu ida katak ita di'ak liu ba Timor ninia jestaun de nia rekursus ho óptimu, ita atu kombina Bayu-Undan nian ne'e ho kampu ki'ik ida naran ki'ik relativu, maibé nia boot uitoan. Chaditch, se Bayu-Undan nia prodús to'o ona 3 TCF, ne'e para perspetiva de 3 TCF, Chaditch ne'e iha 1 TCF, komparativamente ho Bayu-Undan. Entaun ita atu dada nia mai, em vez de nia halo plataforma ketak ida iha ne'ebá, ke karu, di'ak liu ita dada pipa ki'ik ida mai ne'ebá, kombina iha Bayu-Undan, depois mai ita dada pipa boot ida mai. Entaun ita-nia konseitu ba oin ne'e la'ós de'it ona Greater Sunrise nia pipa, maibé mós Greater Sunrise ho Bayu-Undan. I ne'e mós di'ak tebetebes, ne'e ha'u ko'alia hanesan ne'e, se ita revela uitoan, mas ha'u presiza ko'alia uitoan. Ne'e mós di'ak tebetebes, tanba ne'e bele ajuda ita hanesan labele dependente demais liu ona ba kestaun ida Greater Sunrise, i ne'e di'ak ba ita-nia negosiasaun. Tanba ita tenke ser iha alternativu ida ona para atu bele dudu buat sira-ne'e ba oin. Ne'ebé, ha'u sente ida-ne'e mak ha'u presiza ko'alia, mas husi agora ba to'o orsida produsoens Greater Sunrise nian ka, ou Bayu-Undan post, ami bolu dehan Bayu-Undan version 2, versaun 2. Ne'e ke 2032, 30, sira-ne'e, saida mak ita bele halo. Prontu, ne'e kestaun boot ida ba Estadu tomak, maibé husi setór ida-ne'e, ita la tuur, ou ita la dependente de'it ona Greater Sunrise Bayu-Undan nian, mas ita mós halo esforsu lubuk ida, i ho kontente ha'u bele partilla iha ne'e. Timor Gap, agora daudaun servisu maka'as hela ho nia parseiru ida naran Finders husi Austrália, atu dezenvolve kampu, maske ki'ik, maibé ne'e di'ak ba, i iha 100% ita-nia soberania, entaun ita sei jere ida-ne'e ho di'ak, ho kuidadu, i ne'e hanesan flagship ida ba projetu inisiál ida, desde depois de fronteira marítima definidu, katak 100% ita-nia liman, ita atu prodús Jahal Kuda Tasi ne'e, i prevee hela iha agora daudaun ne'e, fim de 2027, 28. Sujeitu ba buat hotu-hotu la'o di'ak, ne'e ha'u tenke ser kualifika ha'u-nia statement sira hanesan ne'e, iha fórum sira, Casa Magna hanesan ne'e, tanba se lae orsida 2027 mai fali, ai, ba prodús sira mai ne'e. Mas bele, prontu. Mas neste momento, ekipa Timor Gap ho ninia parseiru halo hela servisu hotu para atu produsaun ki'ik, ne'e la'ós gás, ne'e óleu ke bele prodús kedas iha ne'ebá, transporta diretamente fa'an ba merkadu hanesan uluk iha Kitan nian. Ne'e ha'u bele dehan la'ós boot la halimar, maibé ne'e mós ne'e di'ak, komesa iha esforsu ne'e. Ne'e ita hanesan ita la tau hanesan katak esforsu ida husi parte governu ka Estadu nian atu dada atu halo rendimentu, lae, ne'e mós tenke ser tama iha fatór, tama iha equation ida-ne'e. Ida seluk, esforsu iha rai-maran nian, ho Timor Resources, perfurasaun tolu ona iha Suai, sei halo tan mós tinan oin rua tan iha ne'ebá para verifika, i se ne'e iha rai-maran, às vezes ita bele avansa lalais liután, iha 2027, 28 bele, se verifika volume iha, bele volume sufisiente, bele avansa ba produsaun. Ita mós halo hela seismic survey intensivu la, tinan kotuk, inísiu de tinan ida-ne'e ami lansa iha Pualak iha ne'ebá, ita-boot sira parese balu akompaña. Ne'e hatudu hela, identifika estruturas balu di'ak iha parte Suai nian, deskulpa, Suai, Pualak, Natarbora, ba to'o Viqueque ne'e uitoan iha ne'ebá. Iha mós kompañia Kazakhstan ida halo hela estudus iha parte Alien Batan nian. Entaun, ne'e esforsu iha rai-maran la'o hela, iha tasi laran nian mós iha Nai halo hela nia estudus iha entre Greater Sunrise ho ba Chuditch nian, tanba Chuditch iha gás, Greater Sunrise iha gás, iha ne'e ne'e, iha Nai neste momento hatudu hela dehan sira iha konfiansa maka'as, mas ne'e sei prova ho drilling ida tinan rua, tinan tolu mai. Portantu, sasán sira-ne'e halo com que ba ministériu, ba ami sira envolve, governu, ami la haree, quer dizer, ita preokupa ba presipísiu, buat sira-ne'e, ne'e normál, maibé esforsu iha hela ba ne'ebá. Iha parte minérius nian, ne'e mós tinan rua kotuk ne'e ne'e, ita-boot sira kalau akompaña hela. Jadi iha Komisaun D ho C, ami konvida beibeik hela ba atende lisensiamentu sira ami hala'o, hamutuk ona ohin loron lisensa 50 e tal, lisensas ba halo esplorasaun minérius oin de'it, manganês, ba seluk-seluk tan, inklui sementes, ho ourus, ho seluk-seluk nian, i indikasaun inisiais fó sinais pozitivus di'ak balu. Iha Lautém nian, iha sira halo depois de perfurasaun, hatudu dehan manganês ninia distribuisaun ne'e estensivu uitoan, ba iha Baucau nian, iha Laga nian, fatin seluk-seluk nian mós, iha mós kalkáriu para atu halo semente nian, inklui Lospalos nian. Iha Turiscai nian mós foin daudauk ami ba iha Austrália, kompañia ne'e aprezenta iha konferénsia boot iha ne'ebá, hatudu dehan sira identifika tiha ona iha ouru ho kobre, klaru, sira sei estabelese tinan ida, tinan rua ne'e, tinan ida ho espera katak tinan ida nia laran ba nia volume. Ne'e sira-ne'e neineik, maibé ami fiar iha sira-nia lisensa ba tinan haat halo, ema bolu dehan peskiza ho prospesaun. Maibé ne'e la quer dizer sira tenke ser be hein to'o tinan haat ne'e, se sira sente sufisiente katak buat ne'e volume iha ona, sira bele avansa daudaun ona ba dezenvolvimentu i produsaun. Entaun, ne'e mós fó ami hanesan, neste momento, indikasoens inisiais ke di'ak, ke halo ami dehan, ok, ita la'o nafatin ba, ita la'o nafatin ba, ke ita halo ida-ne'e mós bele sai la'ós alternativu, maibé sai mós projetus komplementativus sira ba atu hatama rendimentus neineik-neineik, to'o ita hetan ida rendimentus boot iha tuir ita-nia target 2032. Portantu, ha'u sente sasán sira-ne'e mak importante. Investimentu, kuandu ita ko'alia kona investimentu, setores balu, hotu-hotu ne'e produtivu, horiseik temi ne'e hotu. Maibé minérius ne'e mós ita bele dehan ne'e produtivu uitoan. Tanba iha ne'ebá iha mós investidores lubuk ida, haat mai ona husi Austrália, rua husi Indonézia, Singapura nian rua, tolu, Xina nian rua, ita-nian rai-maran, rai Timor nian, Timor nian rasik na'in rua. Totál investimentus, ne'e katak sira lori osan tama iha Timor-Leste para gasta ba halo esplorasaun, halo peskizas ho sira, prospesoens sira-ne'e, ne'e sira gastas ba bens e servisus, sira bá hola balu katak aluga kareta para atu bá to'o iha Turiscai, bá to'o iha Lautém, ne'e osan sirkula hela ne'e, ne'e tau hamutuk hotu em total é cerca de 20 milhões ona. Prontu, ne'e ki'ik, eskala ida ki'ik, mas ne'e ita atu konta karik dehan investidór iha, investidór mai hela. Parese karik la mai, seidauk mai ka, ita-boot sira seidauk hetan hatene karik iha área ida-ne'e, ida-ne'ebé mak ita-boot sira espera hela, mas iha parte balu hela, parte balu iha la'o hela. I mós lori hela osan ba gasta hela iha ita-nia rai. Se orsida ita hotu espera, ho Maromak nia tulun, ita-nia beiala sira-nia apoiu, ita hetan, ita bele avansa ba produsaun sira-ne'e. Ne'ebé, ha'u sente, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ida-ne'e mak ha'u kobre lalais lai, depois ita, obrigadu.